Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Lere Anan Timur, husu ba Komandu Jerál PNTL atu halo investigasaun ba membru Korpu Seguransa Espesiál ne'ebé deskonfia halo agresaun hasoru joven na'in lima iha suku Kamea. Jenerál reformadu Lere Anan Timur informa asuntu ne'e ba jornalista sira iha domingu loron 28 fulan Abríl tinan ne'e iha Lisboa, Portugal. Tuir kronolojia, kazu ne'e akontese kauza husi joven na'in lima ne'ebé hasai liafuan mal hasoru Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia Ordenamentu Urbana. Nune'e líder nasionál ne'e husu ba Komandu Jerál PNTL atu halo investigasaun ba membru Korpu Seguransa Espesiál ne'e, nune'e bele hatene loloos kauza husi problema ne'e. No nia parte mós la fó sala ba membru F-FDTL ka PNTL liga ho problema ne'e, maibé presiza halo intervensaun liuhusi halo investigasaun ba kazu ida-ne'e. Ita ba polísia. Ita tanba saida? Kauza saida maka F-FDTL ka polísia baku? Porque se ita dehan baku ne'e, oh, polísia sala de'it, F-FDTL sala de'it. Mas dala ruma iha nesesidade baku duni. Baku duni. Karena se uluk ha'u sei Xefe Estadu Maiór Jenerál dehan, kilat ne'e, kilat kaer kilat atu oho ema. Atu oho ema. Mas la'ós oho ema arbiru de'it. Kuandu mak ó bele oho ema, ó bele buti nia kapil, kilat tarutu, ba oho ema ita mesti oho. Ne'e mak ha'u até agora ne'e ita, ha'u labele dehan katak F-FDTL sala, ou polísia sala, tanba baku ema. Keta nia autodefeza karik. Aleinde ne'e, líder rezisténsia ne'e husu mós Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia Ordenamentu Urbana karik ta'uk atu halo eviksaun ba komunidade sira, di'ak liu lalika halo eviksaun, labele uza fali polísia ho F-FDTL ba halo fali seguransa. Tanba tuir Lere, bainhira komunidade sira provoka no hakilar membru governu ida iha terrenu, mak halo fali agresaun fíziku hasoru sira, ne'e hatudu katak militár ho polísia la profisionál ona. Portantu, kazu ne'e akontese iha kinta-feira loron 25 fulan Abríl tinan ne'e, iha área Becora, suku Kamea, postu administrativu Cristo Rei, munisípiu Dili. Husi Portugal, reportajen Beatriz Belo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.